Bara tinggal Muhammad. Limo tinggalnya Kak Musa. Ndak jo talo dia yang limo tu Muhammad. Minta kurang balik kate, minta sedua kali setahun. 2 kali setahun. Asiko Nabi mantang katur Kak Musa, dari 50 hamba perjuangkan, kini tinggal 5 lagi. Kalau nak jo hamba orang pada panjang tu sembayang, dari 50 tinggal 5. Kalau nak jo talok di umai hamba, berhenti di umai Muhammad. Ndak umai dentun dok. Jadi kalau ndak sembayang 5 kali semalam, awak berarti Nabi ndak mengakui awak sebagai umat. Tanda orang tu ndak ada, Bu. Dia tanda orang tu sembayang. Kalau ndak orang ndak ada sembahyang depan cali ada wak Jawi pernah sembahyang. Kabau dia ada sembahyang. Sabanya ndak orang dah Pak, nan orang nampak sembahyang. Kalau Jawi mana sembahyang awe? Ada ndak orang dah je.